Musician, big big man, Omah Lay, that boy wey na him sing the highest song for Nigeria this year. E dey for ngata for Uganda. Na him that. They catch him with some other one, Tems. They go for Uganda for go do concert. They don finish do concert. They wan only hear for knock. Oh, c'est qui? La police. Enlevez la porte. They talk na for English. Uganda, they talk na English. They say, "Baba, na wetin happen?" They say, "For the fact say una no wear face mask time for una concert, we dey catch una, na una dey propagate." Na I wan ask Uganda. Una bin know say COVID-19 dey, na why una leave am make e come? First, una go go catch him na say he no wear face mask. Na for wetin? Why una dey disgrace poor boy in life, no? He dey sing so una no dey enjoy. Ah, the life no balance. But e dey show say everything dey on track. Everything dey on track. They go move it small time. I no even sure sef say e stay for the 24 hours. They go move it, they go arrange am. Make e go back for Nigeria small small. Na all thing that wey we be get am for news today. We dey come back for newspaper review. Thank una plenty.